Tangmani bai do tangwi kobok kha ano do sagadi. Puila no nokno ang belai no hambai, tam hinkhai ani bwsai thanai sonibaro tini bai 10 din wng tongo. Mane para o current samlai tini kisa misa ahaino bui bai kudi jakha, current sam tini mane khapidi ang oi kisa current beng hamya hai wngkha hinwi cheroi kisa kudi jakha, hwnkhe ang bai bono kisa kudi jama bagwi. O dino horo mane kudi jago hinwi chuwak kephek ba nogo phaidiya. Thamani mane tabuk khe 10 din rok kai tongo. Ang agi khai bini bai kotor nogo thang tongo hwnkhe tabuk aro kos khainai mani kwrwi mane jolma hamkrai phaito hinwi ang tong tongmani. Tabuk khe kwrwi hwnkhe aboni bagwi ang nokno jotono kobogo. Ang joto jagano khoj khai naibaikha mane kwrwi hwnkhe nokno jotono kobogo ang jara nai tongnai rok. Jodi nukha hwnkhe ba ang bwsaino norok kisa o number o, mane ang number riwa nokno, o jaga kisa call khai no ano sahar bai di, mane ani cherai ni bo tabuk bo tikhe ani admission rok ani thani rang rok kwrwi. Hwnkhe amtwi khe hotok chakho thangkha ba ang tabuk wana bele na, mane boro thangkha tamo ang kunu khoj maya, je kana khe jodi khe ang khoj khai naikha. Hwnkhe jodi norok nukbaikha hwnkhe ba ano kisa sadi hinwi ang kobogwi tini kokno sao, mane ani yango admission khaina rang rok kwrwi, cherai ba ani kabui tongkha buphano naitugwi. Hwnkhe ang bo tei bo naituk sina ba, ang bo rang pisa kwrwi, bwchana rok kwrwi wng tongkha, bwsai bwsa jikno chari tongo. Hwnkhe tabuk bwsai bwsa se logi kwrwi hwnkhe sak chari nai ba. Hwnkhe aboni bagwi joli jagwi da mane thangkha kiri jagwi da thangkha ang bo sai maya, agi khe to nogo phai wngkha ta khe phaiya, hwnkhe atwi hinwi khoj khainai ma bo maya wng tongwi nokno tini ang saklai jao ta. O, bumung khai nini? Bumung khai Uttom Kumar Debbarma. O, hwnkhe cherai khorok bwswk tong? Bo class o pori tong cherai? Chwla bwsa masa tongo, wngkha taklai ni class 4 o kao, wngkha English medium bo porio. Hwnkhe phone rok de tong bini yago? Phone tongo, keypad phone chikon te. Hwnkhe abo bo iko incoming call sao, call khai naikha bar bar no. Hwnkhe incoming call sao, hwnkhe taphano tini ang mane rang kwrwi rok wngwi da, bui nok rogo tong tong rang kwrwi rok wngwi da. Call khaimani ang tongphana hinwi ang rang dariwi, bisingo call wngo rang dariwi ang phone recharge khai naikha. Hwnkhe call khai naimani khosaya. Ring khai wng tongo khosaya, mane jotoni number bai no number siniwi da call khai ang tong. Bihik bwsano da chachi ang hinwi ang tei ang call bai bo khai naikha khosaya. Hwnkhe aboni bagwi nokno ang sao mane je nuknai jodi nukha hwnkhe call khai di hinwi. O, thana rogo missing diary rok de khlaikha, jano kha thana rogo? Thana rogo kunu jano ya ang, mane agi bo atwi khe joli chakhe thang tongo ba hinwi jano jakya. Agi khai bini bibi nok rogo thang tongo ba hinwi, hwnkhe tabuk bibi song se khoj khai tongo. Bibi song bo maya wng tongkha. Hwnkhe ang bo khoj khaikha, onek khoj khai naikha. Hwnkhe manliya, aboni bagwi ang takhai media o ma saklaikha ta. O, hwnkhe bini nok khai nini saini nok bo jaga? Ang bwsaini nok khai Sikari bari, hwnkhe tai Sikari bari to borok tongnai kwrwi kha, tabuk khai to buphano resta bagano bini bai song tongo, buma bupha kwrwi bini. O, nong nogo de tong tabuk? Tabuk khe ani nogo tongo. O bai hwnkhe keboni bwrwi rok bai de kharkha abo hai rok twi nwng tamo uansuk? Abo hai to tabuk abo confirm sai mansukya. Confirm sai maya hinbo para o kaisa sama tongo bui ano abo to nini bwsai. Wngo masa bwrwi bai kok salaio lam salaio wnglai mai khe to nugo chwngbo sai mansukya. Hinkhe o borok rok sao mane borok bo confirm sai maya ang bo sai maya wngwi ang abo khe to aswk sai maya ta phano ang bo tabuk khai. Aw, chuwak mang nungwi kobor hai nukhung hukhung kwtal se mansukna rwngya ba. Amtwi khe tabuk le bwrwi chwrai kisa khe tholai ba, atwi line o da wng tongkha, abo khe ang bo sai manya confirm tong wngya kho. Jodi wng tongkha hwnkhe to tamo hinwi sanai ang bo tabuk sai manya kho ta. Bai do nini kami, kamini bumung sagra. Ani kami hwnkhe Biswamoni Akhrabari. Cherai khai nini cherai rok khorok bwswk tongo? Ani cherai khoroksa chwla bwsa, 11 bosor wngkha, class 4 o taklai kao. Abo admission khaimani ang tongkha. Nini bumung khai? Ani bumung khai Reshma Debbarma.